Talofa, ma lo se fo manuia, il a fia finero sa pati o le atua. Ya, le aso rusul ma fito le masina le neo a perila, lua afe, lua se fulu male lima. Ya, na uma rol fai ngā lotu nei le fiafi, fai le to nai, to e supo na le ila, o le kale, ya, o le mato talo, malu au na whaatau mai, ya, o ila fai ngā umu. O ila fa nga umu se vai ngar ko ruanga ka mak uam ka mai ke ko ala fa nga umu ke o mai la tunu ya atonu lo manuia e ta tonu lo ta fa tu sai ta to manuia so se tafa I sa monei ya ai misi o atunu mamau ila tunu lo ai tau malele ai ya ai wa ye ta tonu wa ele ai se ta to por kala menei le afiafi ona onisio to ngia fa le ainga ai o mai al po kala me ar tamā ya Iafeta le safa peona foi le fiafi nei ma nei o nei upuna matai ya ma le podi o po kala me ato ya o malano o so ta I tamā ya Iafeta Matalasi le ala wa mai fatanganga o te whaunga ina na po kala me le mai so le Kota se le kau whaungo ia mea ia ar tu langa nane I tari ngā sio tatou atunu ai le si tatou proklame nei le afiafi mana ena mta upu sa fiatara no ia ai watu unisi mele lei ona unisi mele lei ta penanga fo le toya e a onga whanau le aso atai au ia ai nga tailea ia ui fo ina I fufuanga fale ainga le marofia so le mea kau le marofia ele I fufuinga kupu ele I fufuinga kupu a ke ia wa kupu o ke e woso fa fo se I mai foi ya e pera tu langa nai fa manu ro tro sa to no ya ai tato mai moina mata fo I tu langa po kalame al tamā ya Iafeta Matalasi mata ngo fie yo nai upuna mata po kalame ya male atoanga po kalame sia fo I tamā ya al tato no ya ai manu tereina la mai bonga na tu no I po kalame foi ya tato fe lo ai foi I se time la so mu la so tayao le aso rusu malvalu ya ona tatou fai mea Faasoa ila ia lea ai mona le taimi manu tereina le fiafi Faasoa Oh, sorry. Good afternoon. Good afternoon, Helen, Junior Ifi. Tai, Emoni Samuelu, malole mafuta mai. Balolo Faleo'o murianga. Ya, te lele mafuta mai. Malolo soifua. Malole le fatotoa. Malo fo I mo le neiaso. Ya atonu po ua. Ua fo'i mai I sauninga I le taiao. Yo nisi fo'i o tou ia po sauni atu I sauni. Ai pei lava o aso o le masania I sa pati taitasi. Ia, I sa moa I le tātou atunu. Ia, ta ilua lava ia sauninga lotu I le taiao mo le fiafi. Ia e pei o nei atunu. Ua nonofo mauma wai. Paulo, son, love you. Ia, hello. Palolo Faleo'o murianga after mafuta mai. So
Ia tātou iei nei atunu, I pe iau whapenai. Te tasi a tātou sauninga I aso sa te tasi. Ai o ia sauninga matautia le lo tātou la ngona I le mafuta mai ma le fatasi mai ai mai se la vole mafuta ino I tātou to tasi. Le nganga pa I o le li. A moni lo tātou manatu whatuatua ma lo tātou talitonu lo tātou tua I le nganga. A toa ma le whamaoni. Ona whapena lea ona o tātou langona I teimi uma. Lona mafuta mai ia tātou. Ia te au o te langona I lava lo whamawalalo au lava ia te au. Pe a o manatu ia te au o le tangata ola. Ia male whatau wa o lo uola. Ia ma mea o lo o tutupu I lo uolanga ia ma. A mai se foi o whaau songa ma mea la matiang o fia I le ola tamu whaifa ke usiano. Pe tai. O ao tātou se o ao tātou vaivainga, o ao tātou leanga. Le lo whapea lo tātou tua. Pei lava ona moni ai. E tele ai lona lofa ma lona anga lelei. Na te wha tele ai pea lona lofa ma lona anga lelei mo tātou. Ai wha tele ngese I lona to sa. Paula wala leo le polenga. Ne I o tātou manatu I le wha tele ai o lona lofa. Ai ngalo ai I tātou. E iai foi lona to sa. O le mea lale ai te tau ona o tātou matua whae te ai. Tō Faleo'o NJ Waita. Whaftaile mafuta, mai mā loro soi fua. Mā loro soi fua. Wola whae te. Ne I o tātou sangi pēa I lona lofa e tūmau. Ai ngaloa ia I tātou. E iai foi lona to sa. Mai o le taimi le tātou te matua tā pena ia. Ne I o mai lona to sa. Ia ai tātou te le o lata I lona whingalo ma whaia lona whingalo. Ia te aula. O te tatalo, o mea o lo o whaia, o ua mionga ma upu o te tautalai, o lo o onga tusa po lata I le moa o le ala, e tusa o lona whingalo. Wai le mwhaia ona o whawhiami o tonu ma o whawhiatu, o le matua sanga tonu o lo uolanga. Langa I le mawhai, e le aise mea ingo se sanga tonu I lo uolanga. O te iloa lava eku, e tele o taimi, o te pa uai, ai au fo ila ona o toi tu lai e le te tau ona o pa u I lava le te tau ona o pa u ma o toi tu lai la ile anganga o le salamo o ni toi whaia le mea na whai mua Pau tu langa le nā I la utala no atu ai whatalo whatu ai le ia ma le mamalu o lo tātou atanu hana eskia Rita Tani Taupa'u, Colleen Samuelu, ya. Ma lo lava le soifua, ma lo le mafuta mai whaftai le aue mai le tātou Faasoa I le nei tu la. O la au whaitau ina atu se, whaitau mai le fionga le tua, pia na masania I aso sa te tasi. Ai o tele I o le tūlanga le, ia e mua ona o watu le o whalo whātu ma alo whātu I lo tātou ainga, tātou wō ma paanga oe olo o. Ma futa mai pēa malangolango mai le nei wha moe I au li o aso sa te tasi.
ia e le o ia te au se tonu e le o ia te au se atoa e whawhiangai ai ma loutou pa ia ma loutou ma malu ai tauna o whape atu ma lo le whatoatoa ma lo le mafuta mai whaafetai le lango mai whaafetai tele i loutou whaavanoa ina mai o outou taimi o outou mō tamalawa ia yo fia tuai se whamatalanga ia mawatu se Faasoa e tātou te mawhau whatasi ai May William is akola faele my low brother wow my lord mafuta mai lo sunga whawhengainga ia uso i lo i Nelsoni pasavalu sa wanga tau alofa e malole mafuta mai sorry wo o le o atu i le fono yaso umo le fono i lunga e ukilan ona sa o pisi lava iai mea sa o pisi ia ke langonga ki fa pe mangi foi o me fa le lo langi uma mea nga Roy David toma nga loli ia fa tai le mafuta mai ai ola o foi tawina tu se foi tau mai le fiong ia le tua tātou te mawhau ia i le nei aso. Whapea lalon vai tawina. E maua mai le Timoteo, mua le Timoteo lona mata upu e lima. A lona fuai upu mua, e whapea. Mua le Timoteo o lona mata upu e lima, a lona fuai upu mua, e whapea. Aua e te aoa i atu i se toia ina. A ia poa i atu i ai. Beisia i se tamā. O tau le lea foi, peisia i ouso. O lo o mātutua, peisia i o tina. O whawhine muli foi, peisia i o tua whawhine ia. Malea mio mamalawa. Tilo mai le pai, se mu Paulo, kika pesta. Malo le. Malolo se fua malolo mafuta mai, aptai tele, au e mai le nei tu la. Lau tau whai tau ina atu le whai tau lea mai le mua Timoteo, o lona mata upu e lima, ia o lona whai upu mua, e whapea lona whai tau ina. Aua e te a oa i atu i se toia ina, a i a poa i atu i ai, peisea i se tamā. O tau le lea foi, peisea i ouso. O lo o mātutua, peisea i o tina. O whawhine muli foi, peisea i o tua whawhine ia. Male a mio mamalawa. Tā ua tele. Tā ua ia. O le whaupunga muli lea. Jewish brothers, i whaktaile mafuta mai malolo soifua. Mele seng solo, whaktaile le mafuta mai. O alawa mea tau te whai ele nei o langa. Po whea lava tau te o i mo tātou wola. E iai lava le foi tau o le tuspa ia. E iai lava le fionga le atua. E nā te whaatonu mai. Mana whaasino mai ia i tātou le mea ea ona whai. Mo le whaateta ingala o le nei tātou te matua Faasoa i le ngase a malo. O le tātou atunu i Samoa. Tau te Faasoa foi. I mea i tutupu i aso whaisao. E le ngata i le wā le ainga, o le wā le ununga lii, o le wā le uso, o le wā e kalesia, o le wā matai i le matai, o le wā tai i le tai. Tātou te manatula, o mea tātou te whaia o mea wha le tino. Eleai se reference. There is no reference in the Bible
that covers what we do in life. We have to be very careful about that, because everything that we do daily, secondly and minutely, we are covered. Whamaile whaamatalanga, ua kawaina i tātou, pa ua ufi ina i tātou. Ele toto pa ia o lo tātou ali i whaola o Yesu Kiriso o lena maliu, ma toi tu maina i e bōti. Mole whaamangalo ina o tātou ang sala. Sia tō ngiola, wini en taunga se, whanga au tau, whaftetele le mafuta mai, mei avito, ma lo le soifua, ma lo tu soifua ia te auto umamalo tō mafuta mai. E pei fo i la o lea mau o tātou whaitu. A wai te ha o i atu i le toi ina. A ia e apo apoai. A wa e te a o i atu i lo o mātutua. A ia e talanoa ia e pei o sau tina. O taule lea foi. A wa te o ai. Ai apo apoai. E pei oni o uso. E whaapea foi la. I whawhine muri po teina muri. Tala noa i ai. Whapese i. O tua whawhine. Malea mio ma malava. Lala winga o lea mea. Lala winga o le upu lea. Malea mio ma malava. E ese le taua. E ese le taua o upu nei e whae muli lava. Male a mio mama lava. A tonu pe. Mana tu seisi whapea. A mea la e le ale kaua. O le tele i o na taua. Pe ao tātou tau ma whainei. E matua me mei. Ma whaamala malama upu i e wha. Ioi. With consideration and with pure at heart. Pure at heart. Or with purity, simple, full stop. A tātou taumawhai la e talanoa i se tangata. I o tātou taumawhai e talanoa. O loo iai se feso soani moni, not. O se peru fo i le whatauma ai o nei tū e mai le laulau whaiva o wā o le laulau whaiva. Whai mai le mātou whaife au o le ola ma le oti. Oi le laulau whaiva. A tautala i le upu e ola. O na ola ai lea. Ai a tautala i le upu e oti ai. O le unga le nao lea. Whai mai la le whaitau lea mai le timo teo mua. O lona mata upu e lima. A le fo upu mua. Whai mai. Aua e te ha o ai. Don't tell people what to do. But talk to them in a suggestive mode, respectful way that you talk and you're offering suggestions. As if the old man that you're talking to is your father, the old woman that you're talking to is your mother, the young man as yourself you're talking to is your brother. And the young women that you talk to are your sisters, with
purity at heart. A fia longo vi ilo. E alala ona le mama, le fautuanga lea ma le talanoa lea. Ona, o lo o talanoa, ina ia whaalongo mai tangata, ma vi ia ai oi. O lo o whai le talanoanga, ia whaalongo mai i le langona, ma le whaafufonga tangata oka, o se mkwale lei o le mea lea, kwale lei o le kangakale. Ioi. Ona e manatu le te talanoa foilengei o le fia leo langona. Wa e au mai o manatu e taitaina se sea i le whaalongo tangata. Ina ia mauai so vi inga ua ngalo ia tātou. See, I'm not saying you, we're saying us. Ua ngalo ia i tātou. E le ai se isi tangata po se isi lava atua. E iai le mea le tau o le vi inga. E tasi pe le vi inga. Na o le vi inga o le atua. Kota! Alo mafuta mai. Alo mafuta mai. Whamana tunga whale fata. Whaftai tele le mafuta. I malo se fua. Pa au siaki ala pati. Nia whaftai tele le mafuta mai. So, a talanoa la i tangata mātutua. Talanoa ma le ava, ma le whaalo alo. O tangata mātutua, o au mātua. Toe ina malo o mātutua. A talanoa i lau tūpulanga. Talanoa o uso. A talanoa fo i teine. Po o whawhine talavou. Talanoa o tua whawhine. E iai le whaalo alo. E iai le ava male mi ngao e tatau ai. Ai awale sa Ilia. Awale sa Ilia le vi inga. I lunga o mea whapea. Awale angai. E le mawhai ona vi ia a ule talanoa atu. Io umanatu ia e watu. Le angai le mawhai ona o tau sao noa pe whetalai mai. Io umanatu ia e watu. E le mawhai lango wapea. Oh, ka se maa ngai o kalangoa. No. No. That feedback is from you inspired by the will of God. E tu ina tua le nganga o le atua. Le si la fia i o tau finangalo. Ma lo tau si la fia. E mawhai ai ona o tau Faasoa soa mea o tau whalongo iai. Whafonga iai. Ma sila iai. Ona whaila o tau finangalo. Ai, ele mawhai ona whaonga ina e tangata taito atasi. But yo aposo se whasalalau. I'm not a media person yet. Yes, I have done something to grant me a piece of being a media person, but that is not enough to be a media outlet. All I'm doing is exercising what I think of and what I think I can do to help our country, our people of Samoa. So that's why I am doing this. O te leo whaia le nei tūlanga. Ina ia mawai so vi inga no, please, only God. That belongs to God and God alone. O le vi inga, o le atua poto e totasi. E le aise isi mea yo e le vi inga. Po ai lava se atua. E le vi ia ngā mea. E le vi ia. Pau wale mea o le vi inga man whane tanga. O lo tātou atua e totasi. Tātou te whātua tua ia. Nā leo o talanoa mai le apostolo ia Timoteo. A wale o a iko i inga malo o mā kukua. Talanoa e peisia i o lo tamā o lo tina. Ioi. Fa e te foi le talanoa i tau le lea. Fa e te. O uso. Langa e le silia e lo uso i le uso lea. Ia po le talanoa foi i fafine muli, teine muli. Tato te fa e te.
a tātou wāno lofa, moni le lofa le tasi, o le lona lua le nao tula fono whataua ina le li whaolo i Jesu Kiriso. Tula fono mua ia ea lofa atu i lo tua, ma lo loto atoa, lo manatu atoa, lo tangata ma lo wola atoa. Tula fono lona lua ia ea lofa atu i le lua te tua oi, whapei o oe lava ia te oe. Aninga si o reo pena, tanu saat, whipulea i Elizabeth Therow, whaftai le mafuta mai, ma lo le mafuta mai le nei tūra. Oh, man. Yeah. I have a lactose intolerant. I have a lactose intolerant. O me ole susu. Esele le hanga. This milk, le susu le tau te. Fatawina mai whai, tatou kofe, whaiai, palu e whaiai keke meo pena. I have an intolerance. Il susu. So, it doesn't like me. Ale alanga, ngofo ngiri kai aoma. Yoi, no, wa whai ngai le breakfast a siom te paki. O whakulo, son, can I have a piece of, can I have a bit of the milk? Yeah. Ya o whorora ia lema. A lea lau o whanangolongo kingi. Ai, le fo o whakale kale mai whaingale. Al ka mai pususurenga o ngofo mai. Ane lava loutou po ia ma loutou mo malu. Anika sioreu pena. Paftai tele le mafuta mai. Pulea i Elizabeth Therow. Te tele lava le mafuta mai ia. Ai mai se fo'i. Whaafetai tele. Mo o fe awolo o mawhapeona au mai I lunga o le private message whaatai tele lava. Talia whaatua ele. Whaatai tele lava. Watua I le nganga. Whaangai tia ona o. Fisoson tele angai. Private message ia le maua mai. I lau tau o fionga. Ai. O lau tala noa atu lena. O lau tala noa atu lena. Ona. Wa avea le manatu e whaailoa ni langona. Ma mea ua soli palai no tātou vāwheloa. Ale tātou manatu a tātou. Oi lei, o mea ia le kau ke whaia lorongei. O mea whai lorongei. Le nganga lena. But, ale e moli mau le tusi pa ia. Ale e moli mau mo le fionga le atua. O a mea tau te whaia I lalo nei, e ati lana si la whanga. He is an omnipresence God. God is the omnipresence. Omnipresence means He is in everywhere. Pena whai mai le salamo, pe au te whawhala lo moenga I se oli e ai lava ma oe. Ioi. Pe ke aru le sami e aru I la lo ki whakola I le sami ki kaulafi ai, God will be there. So, whamole. La tātou au Faasoa. Se I tau whaa. Ioi, kau fua I luma fua I tua. Wa iai leisi Faasoa lenga au whaalong na sent mai el tangata. Ioi. So le suia ali nei tangata. E le suia Faasoa. Wa Faasoa mai. Ua tau pe pelo ina. Le fionga le aki epiko pōpei ona sa maliwa tu maloa tu nei. Le fionga ia mata e linga. Malana launga fo I lea na whapea ua pāle no. Ioi. Ua matua whai mai whaamatalanga. Ua o I lava. Ina whapea mai. Nga uma whai mau pepelo. E pepelo le aki epiko pō. Ai e sao le kamalole I e whamaongi le kamalole I pekesa. Ai pepelo le au nā le atua. Se vai upu. Le alale nā e whai atua I le whaamatalanga. Aua le. Se iai ale mea o iai le talanoa. E iai fo I le mea e le o iai.
ele te tau na o iai, mai a o fo iai, e tau tala ma le whae te, tau tala ma le awa, ma le wha aloalo. Ia le o ai au nā le atu. Ia whai mai le o pelo, ko e alu le au ngā le kua ifo i, ia ka maa lolea. Na tupu le nā mea. Ele i tupu. Ale winga le wha mtalanga le amai, wa au mai e whati ngā ai o tō whina ngalo mala uloto. O lea tau tei loa le lei, ele i eisa i fonga na fio le fionga i aki epi kapō, e whai le i fonga i atu i lai. O le i fonga na whai ina ia talia, le koe inga le kama lorea, malanga pāki i kokongu. I kokongu o le mau ka whango. A ele i ifo, le aki epi kapō, i le kama lore i pekesa. O le saonga, na ifo, i le whonga whetalai ma ina ia tafa le tō whaulu whale kankaia. O le sa ole nā o le mea. Ai le i whaiese i whonga i le koe inga le kamalole i pekes. Ai au mai walau le pepelo ole. Tati ai tau ke le malai ai. Ona nā malaya. Ona nā. Whaupu e ngā malala ua whaupu e lunga o long kumai. Whaatasi e mai ia malana whanau. O ai la walanga whanau. Ua whaupu e ia malala ola i o la kourunga. Ioi. Le mea le aona tātou whaetete ai. Pe ao tātou lata i au nā le atua. Awa. Awa le upu vale i sui va aia o le atua soifua. I to tonu o nuku te tasi ma e kālesia te tasi. Pe vale lava le whawhenga inga. O le sui va aia o le atua. Awa la lea oi. Ai ia e talanoa i ai. E whapei o sou tamā. Ka ingo e. Ka ingo e. Wa avea le solo mai o le kupe le wa me mongia o le mouthpiece o i pekesa. Wa solo mai la le kupe le solo mai e whaaola ai le whasi le kiolea. Ua ma kua fia o iso o se o onga. Ioi, wala foi o sua malia le solo mai le kupe le. Lea foi la, whalongo, whafonga samo. O le unu ngā li foi le. Le i whale mau ule o ping. O te le ta ua o se whale, o te le ta ua o se mauta, o te le ka ua o le whale mau o le pua. O le langa o pua a mea ia i, o le whale mau o pua. Se vai ane la walo tau pa ia malo tau malu. Sa moa, this radio is a birthplace for pecklets. It's a soul and her pecklets. So she gives birth in this little bunker, and it's poo. It's nasty. Yeah. Ai o ila le wanga I mai nei. Le fai tio I au na le tua. Yoi. Wa tau pepelo ina au na le tua. A o ai le ka usao. Yeah. O le kupu pepelo mtua foi na foi atu momo. O le ko ingale, o le kamalolea, ngā o le pepelo sa kangi. Yoi, ngā o le kamalolea, le pepelo sa kangi. Alu sa kangi mangua, o le vanga ola sa kangi. Excuse me. Yeah, it's the milk and the lactose. Sorry, excuse me. Anga iava o lano, ia whaftaile mafuta mai. Peterisa Sapati, Sala Joseph Tausilia, whaftaitele lava I loto mafuta mai, maloso I fua. Yoi, wa lewa ka milo sa kangi le lalorangi. Ele I maua kelengi a lefko a maua I le kangaka e a oa le pepelo sa kangi. Yoi. A le pepelo le a sa kangi le angwhai mai, ya, te sili a kota. A pepelo o e kuila e le kamaloa lea. A pepelo o e le kamaloa lea.
elang moanga le povi mumbu le povi enga le kikiro ki elang moanga yo ha pe pelo ma lo povi na it's tilo ti ai elang moana fa pe I e fōlinga mai e lanu ena ia ai on wata la fo ia le na le la e lanu moana i e ke alo pe sa nai lang mo le mela le na le o fai e tu ai nei nga o ko inga le en ke malo le pe pelo sa kan yo le la pelo mai ngai la ko le ke malo le nga o pelo sa kan I le Faleo'o le Faasoa i lunga o se namu le anga ua waifo le ake e piko pō I le kamalo le yoi wa fai le I fonga ale ake e piko pō I le kamalo le ua pepelo le ake e piko pō I le atunu atoa ai fa mahoni le kamalo le se vai le li unga le so la nai fai tuai ne fa mana tu mai tu spia aua e te a o ai I toia ina ia e la pala patai noi fau tua Finga tole for junior per staff of taina mafuta mai tupu vau Marie Godina Rita F. Petro Kagoza, le mafuta mai. So, o Faasoa tula le nai winga I le mele. Ole a o tu ile sunga le li fasalau ya eti tawala pini. Tatia suafa mamalu malpa io fio anga ma aina. Fai se o whanau noa eti tau rapini. E.T. Fai lava se o whanau no tele. I lau sunga I leli whasalau. Wa e whaanga ina mai I a tau. Le upu le ana whai atu. Le ana e whaanga ina. Na whai atu e Christina yat ai Christina lala ai if you can't stand the heat get out of the kitchen that was the saying that was her saying if you can't stand the heat get out of the kitchen ole memoni alna le o tupu yat oi no sunga iti na vevela o le umukuka wai whaalonga kua le mawhai wai whiua kapiri ele ke ale vevela. E lima I maalo. Ya. E lima I maalo. Lo lima I maalea. Wa e la lau ai lo uvalea. Lo lima I maalea. Wa e la lau ai lo uvai vai. Lo lima I maalea, wa e la lau waile lea I o se mea I lo mafaufa. E sele mata tia o le mole meole. E sele mata tia o le tūlanga e o I ai le mole meole tangata. Whaangutungu a person with a forked tongue. A person with a forked tongue. It doesn't matter who they are. Doesn't matter if you are a broadcaster, if you are a media person, if you are a woman, if you are a man. Doesn't matter who you are. You have lost your mana. You have lost everything, E.T., since you turned your back to the people that cared for you.
Since you turned your back on ainga whaatuatua I le atua Samoa o Tasi and its supporters, yeah, you're struggling to stay alive. You are struggling to stay alive. O a whailonga na. O a whailonga o lea mea. A whailonga na, wale o koe inko mingi o koe whailunga o whasalau. Wa e nofo matape ko meni a lea tunu. Wa le fia I lo sui o lanu. Wa e fe lanu wa I pei o le fe. Lala wanga sala na leina e whaingoa o te valea. Na e labeling, you branded me as an idiot. I'm an idiot to you. With no brains. Why didn't you ask me? If you had a conversation with this other party, why didn't you think to seek contact with me and we talk? So that you know the truth, nothing but the truth. But no, you decided that you are high and mighty and call me an idiot. Iti? Before, in the year 2021 and the year 2022, you were the dear, you were the darling for the Samoan people. But something happened. Turn yourself inside out, upside down. You did this to yourself, not anybody else. The hatred that the country has felt against you, E.T., is your own doing. Alela wa e sau nei e whana mai. E iai lapa sino o malama I tangata ia te taua e vālea, e vai, e le aini mawhauwhau. O iai sina o malama. No way, no, you know nothing about me. Nothing at all. Ai ua matua e pei o le lau pepa ka kia I malai, I le mbole malai, I le mbutini o le la aia o eiti. E te corrupt, e te fia whai mea. You're after what you will gain. You're after anything or anybody that will give you more and more and more. Le mea le na lai o na pele ia te oe. Le ainga tua le tua Samoa ua tasi. That was why you loved le ainga tua le tua Samoa ua tasi. Where's that? Where is that E.T.? Is he dead? Is that E.T. dead? I think so. I guess so. No, I know so. That E.T. is dead. But who is this E.T.? Who is this E.T. who is still surviving? It's a corrupted E.T. A corrupted E.T. who looks after himself, not anybody else. E taumawhai e tango I le maa vevela. I le maa ua. You know, lai makua a asa mai. Aua e te tango e malo lima langa e te muai, ma ai le ofi.
iti, ba ai lei ofi e handle ai ma avevela na. Le alawa e tango ile ma avevela le. Le. Le o tala no sa o toa ia te ete corrupt, ete loto leanga. Se vai le leanga o lo loto ia asiata. Le ale mea wa e le mafau wai. O yo le lawa I, le wa fuli I, le lango le tunu. Ana o au o oe. O te tū ilunga. Ta pena umea, o walui o ia asiata. Uso, mangai ai fai ko ruar ka por kalame, mangai ai ka, you know, get together and do it together. Ale fai na tau le nā mea. Ta fefe e se lo fangio oe le tunu. Ta fefe e se lo fangio oe le tunu. Ya, ole ke kilo bangi va pe. Pe oe mga o ngia kungu. Your audience, 99.9% of your audience are Samoan people. A fully lale audience lana. Ole ai se mea oe. Ole ai sau mea. Ole mea sa te tau ona e whaia. Tō ilunga. Sa vali o ia asiata. Whai se lua tala noanga. Whai ngō fia na accommodate oe. E whai ngō fia na accommodate oe. A leo asiata sa vali a sa vea. Yoi. Alale me lefa. Oh no, I'm better than those people. I'm smarter than those people. I went to school at Avili. I'm an Avili old boy. Ka lo whaia oe. Lala wai lo atu lo lanu moni. Lo lanu. You have exposed your true colors to the whole world. Your true colors are corrupted. Why do I say you're corrupted? Because you want more than you deserve. Na o mana tua le ia faalinga le ale ainga fa tua ile tua samo o tasi au kilani le na avatu o lota manatu. Leanga o lai lango oe le tunu o atoa I le taimi. Na tamanatu e whaifua. Awoi? Ai umangi. Ali, kor se furu afe e pe koru afe e kor se furu afe le mea leanga. You were after payments. Sole ka fefe, sole. Sole ta fefe. I le taimi le nei. Ona o leo wa I le tautai ia e uma le atunu. Whalango mai le upu lea. Ona o leo wa I le tautai ia e uma le atunu. Meaning the whole country is with tautai ia. Wai mai kau mai la upu lea iti. Le ai masa tangata sa mos to tasi. Ele oi tautai ia. Yoi. Lea la o le mesa kaun fai oi. Ai oi. O le mele o mapuna e lo loto. O le loto leanga. Ua e loto leanga ia asiata. Yoi. O lo loto leanga lale na ia asiata. Ua e fuli ai. Sui maulang. Na ngalo ia te oe. Le lango lea ua o I o. Na ngalo ai ate oe. Na e manatu. E te fuli masui lo lanu. A e pipi ia tu pea tangata ia te oe. Se vai lo whaatamala. Se iwa ai I lo whaatamala. O leo tala no Faleo'o tu ia te oe. Ali I ti. O te leo tala no atua Yo sua whamatai. I ti. Leo tala no Faleo'o tu ia te oe. A lela wa e sau nei mau tinga. Yoi. Wa whaavevesi mai loa I lunga I. Au mai loa au tinga I lunga I.
ai la lau mai ai lo valea. Yo, la lau mai ai lo vai. Okay. Fa pela e la lau mai lo vai ma lo valea. O nga lusa i leo sesi. Singa fasi i oka qualifications e. Pe o ke kaurusi e singa se konge se kasi ola moe. Yoi. No. You're nothing. You're nothing compared to me. Me moni ale nga iti. Lo kala no sa o atu le na. So. Ana e sa. Ana e ami o tonu. Ana e wha mawalalo. E lo fangia oe le tunu. A ole wha lawe. Wa e manatua oe. O mea uma ia te mawhaina e whaia. Na e mawhai lava ona e whaia. E oe lava e au noa mase fesoa soani mai le tua. Ole mea ngā ngai kupu ia oe. You think you're so smart that you can do things on your own. Lea lau whaatepa oe ele atua. I le tūlanga e o ia ile mo le mea o le tangata. Wha maua lunga. Ma le māta ngā o le mea le ta o le chalice. Jealousy. Yeah? O maina. Le ua e maia. Ua matua. Ai lo loto. I lo fia maua. O le following le ua follow ai. I le tautai ai. Iana e oso lea. Ai oso lea whai isi mea. Wātilina ino sia oi. E te whaalongo atu lava. E te whaalongo atu lava i le mea. O lai ai le whaailonga tangata. O lai ai le lea lofa. O lai ai le pepelo. O lai ai le tau fau. A e oso alangolango. So le e mua makua moi ingi au maka e punga ia i. Ti ngauna e loa. O le mea e se. A le wo e oso alangolango. Si whalongo fo iau polo kalame ia au mai. Ya. A tonu po nai te free e ke alu Samoa e sau. Alu Samoa e sau. That's the only plus o mea ia ke iai. Ai lenga o e lai ke alu Samoa ma e sau. O fea, o ei loa isa si o koule mau ki fea o e koi Samoa ma koe o mai. Whai pio le a ka ua kia o koule u ma koe Samoa ma koe o mai. Pau wale na o le plus e tasi le i lau kuranga le. A wafoi. A e laku Samoa. Ia ke laku mkua wha wo le leile ki Apollo. Ioi. E makua wha. E wakules ki Apollo. Ai wha wo mai e ke volo. Yes. Ia ngā wheo ai ke volo. Wheo ai ke volo ai alea ki Apollo ia. Ioi, i Samoa. O mane. E whaapolonga lea tunu. Ai sapai na o se numera. A whurunga, o le mea ngā lewa i raka kua kungu o li i ti. Le wa ai wha le tangata hata mai. O le maybe 7%. No, not even maybe 1.7% of the population of Samoa. 1.7% of the population of Samoa. Le sapo i. Yoi. Out le 98.3% of Samoa. Le safa. Yoi. Fika lai oi. O i le 1.7% lea. Le sapo oi. Ngai ke volo ai ama oi. Wa e laku geila. Wa e wha o popo ke volo. Ia waluaku loa ke volo. Ai alu aku ai loa la Malaysia le ingala makakafi. Ia longo wingala o ke volo.
So 1.7%. Ai whikala I lau te lore tunu le, it's 98.3%. Whelane mele, I vai le mamawhale. Le sa meme mai lunga I. O le ale me la la kupu le me le sa meme I lunga I. E ko ulu I whai, lalo ngau I ua. Ioi, walanga o maua lunga kele le mele o sa meme I ai. Wale I lopa la whawhenko o mai lalo. Ua mkua sua malia le ola I lunga I. Ai whafua se ia o na fuli e le atua le larangi pa uma yako e le koiola sis. Le mele na yo ia. Nga lala wa luaku ma oe. Mo laku mo oe whapia ko isi ngau whaske volo. Ioi. Ioi. Me oso mangi. Oa whaalia mai ale komisina o le alono na matua le fia tua ingolo tua ia e nia li whasara rau New Zealand nei. Ma o lo whaakali mai le komisina pepelo, le komisina ke volo, le komisina e le losa mea e kasi. Le komisina o whaai unga se male pepelo. Le komisina o leo le Samoa. A le luaku le ke volo lea. Laku sapa sapai I lunga. Ioi, a ki ngā inga mkanga ruengo. Ia, a ki ngā inga whawhia. Ia, sa o lai ki ngā inga lako e whai mea lako ki maa ngā o ai. Mamaku wa run lako ngu under their own jurisdictions. E le ai ma se whainga whaatula whono Samoa. O ngā lue ina ai le mtanga ruenga leo. Ola tala no atu lana ia oe iti a tonu pe ia se steini toe. Manga ia foi a kakarakala ngoa pea. Ioi, sau oe ia wakua. Sau oe ia wakua. Sei, yeah, you know. E te le whai atu la e te valea. O te le whai atu e te vai. Ola tala le whai jau, you are corrupted. You are jealous. Wa e te loto leanga. Ma ua corrupt. Lo o langa. Wa e ngalue. Ia maua mea. O le mea kei loa e maua mai ai mea, e oso iai. O na whaatau lea o lau au nanga iti. Yeah, you have been bought. You have been bought. E whaatau loa le au nanga. Sa sirenga o koiola. Sa sili e loa, o nga e alu loa whaipei o yutal se kara le ngānu makua ngongoa le maia. Uma. Lenga, ua, whaatau. Whaatau lau au nanga. O whaatau ngā lau au nanga, o whaatau ai malau tangata. You've sold your soul. You've sold your soul. So your soul belongs to somebody else, to another human being. It doesn't belong to you. I don't know think about it. Think, just sit down and think hard about what I'm saying to you. Wa e lalau mai o te whalea, o te vai e leisa o mawhau, a le lau o whake ke oi, e te corrupt, e koe jealous. Te whikarai. A whaila e ke corrupt, o lo corrupt, meaning you've sold your soul. Yeah, you've sold your soul. Le ai ma se mea te toi tautalai e toi talitonu i eis. E ke fia le lei fua ma le whainga o por kalame. Nobody wants to hear it anymore. Yeah. Te vai le whainga o fia o le mea sa tauna e whaia. Na e loa, the tide has changed. You should have known. You should have known that the tide, nanga whapena, o le tai e whe maumu wai. E ai le tai me su e fue ai le sua mai a le tai. Yeah, for the take me, you know, e papa wai. Sa ta tau lona e va ai fully sa ia le sua mai le tai. Nga o so rale o tala no ia asiata, tala no ia savea. How can we make this work for all of us? How can we work together? Na whalavelave. Na e manatua. You have got the whole country at the tip of your fingers. No. E sili atu, le si la fia, male malama le atunu itangata than you think.
O ai la lea ua tu la fo ina. O oe. O oe leanga ua e tu la fo i le tunu. Ma fa fau de leila fa mtalanga na iti. Tu sa la pula e peke i kai. Ma pupunga i lo koko. Ia walangai, if you can't stand the heat, get out of the kitchen. Po fea lava lale me ke alu e peke alu ki ngofo ngofo i lalo sela au malu mpa olo. E pupunga lo koko walangai mo i mea ia o te whaia toa i a te oi. I lope ke koe sau nge ke koe fika maingi au fika mau arulunga. Male makautia, male malolosi. Male ke volo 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 volo. Na, ai halu pea e makua sii, ma sapai, ma fafa, ma kisi kisi, ia ngā, ma le komsinga o leo leo, ma whai unga se whai unga wha vale valea, ma ana pepelo i le turu. Alue makua sapo le lei mea, ngai ke sira fia, e te iloa le lei, le pepelo o le komsinga lei. Ngai wa iloa. Alea e ke ngofo mwhai mai a melo le komsinga ya mama. That's okay. That is okay, E.T. Pulotu. No, Pulotu. Makakafi. Are you still alive or not? It's just tick. Are you tick? Oh, makakafi. Awai te pepe loa le atunu. E leai, se mata upu ua o i leo. E leai fo i sautangi ua whaia i leo. Let's make that straight. E leai sautangi ua whaia i leo, ma e leai se mata upu ua i leo. Ai sea. Yoi. Leanga fo i ke loa. A ole i se ele fiku fiku renga se e ngai i ka whakafo le Kiwi International Hotel. A ole i se ele fiku fiku nga ua leva nga su e oe leo ngisila. So ia e te pepe loa le atunu. E se loka ingo i au mea i e whai. Ma ole mea moni a ali i makakafi. Anga o wha anga o wha o lima ia ke oe. Anga wha pea nga o wha o lima ia ke oe. Ior kai minge pa wale upu lai mang kua ka ngaka o sele maa ngai o lo pusa oki. Ioi. Anga o wha o lima ia ke oe. Ele ma i maua lo taimi. Ele ma i maua lo kaimi. Puloku? Ele ma i maua lo kaimi. Ia isi me kekele aku. E wha halu i eilo malus. A oe. Ia ngā ue vai e. Ngā ue vai e. E ala. Kua i lunga kifa. Ioi. O te le o whai atu nei. Ona whapea o te minita i le whainga leo no whai ai o e kifa. Wa le mea mongia, whangua oe. Ia ngā, wa e loanga le light drop by kua le kapak, about 12 to 15 meters. O i ngā whangua ke iu iai. Ioi. O le mea la ngai ka o le wha o lima. But no. O mai mawai lolo kai mi elese se kausia se ofanga. Alau te whai atu i ate oe. Alu i le atua. I'm done with you. E pau la u whau tuanga i ate oe. Fo'i i le atua.
fo'i i le atua. E mtua iai le fesoasoani nai le nā i au kilani. Nai e te iloa le whawhiangainga le au te tala noa atuai. Leanga e lua te tausonga. Alu i le whawhiangainga le nā. Matua tala noa le iai. Ma ave iai o mawhatianga. E na o Yesua. Na Yesua na te whamalo ina. Ma whawhile muina lo loto fia whai mea le iai. E ke whiu e ngā oi tupe a tangata. Ngā le lama tia o lo wala la futuanga le uwhaitea te oe. Fo'i i le atua. Fo'i i le atua. E ke whiu e a mai kupeia e maua mai i o i le siali i le. I Auskaria. E le whaamari e ngā i lo loto. Ioi. E ke whiu e whai au porokala me pepelo ia ma whawhoringa i e whai. E le aisau mea e maua ai. Ala tala le ngā ia te oi. So ia e te lea lofa. Ana e alofa i tangata. E alofa ngia fo i oi. A whaever aila ia i lunga le upenga te whailangi. I le ino tangata ia te oi. Masalo a maua oi ka ngaka ia lenga e whai e ile wha lea lofa le ia lato tupe. Ia masalo lau e whako wha mo ia. Ali i makakafi. Ola tala noa atu le nā ia te oi. Ola tala noa atu le nā ia te oi. Mai le ma i maua fo iso kai mikele o ki koe kalangoa koe i ke oi. Nganga e ilo ngawo e ilo le mea ngau o ia oi. Ia. So o tele i wha o lima la ia te oi. E tua lava. E te maua ai mea nai mana o i lo loto. O mana onga umana i lo loto. Moni lo loto, mai talitonu moni le tua, mai muli tai i le tua, tia i uma o me pepelo i e whai, ma ufa lea lofa i e whai tangata. Muli le tua. Ke la ngonga fwoi leo koe umisa kaimi ke ola ai, walangai. Se vai lo kingo. Na le pau ale mele ole ola o ele iai. You are living in a life where you are stressed 24/7. You look over your shoulder to see who's following you. If anybody is following you, that's what you do day in, day out, 24/7. You have annoyed a lot of people. You have conned a lot of people. Thousands and thousands of money. Have you apologized to anybody? No. No. And you're still going out there and telling people that you are a solicitor. You're not. You are not a solicitor, makakafi. You're not. The criminology degree that you got is a tokenism degree. But that doesn't even sweep the barrel of being a lawyer. Sweep the bottom, the very, very bottom of trying to be a lawyer. No. Pulotu? Oh, no. Makakafi? O lau fautuanga le nā ia te oi. Fo'i i le tua. Mamanua le i o onisi pua ngai. Sili atu ona e le fia iai. Ia te oi. Fo'i i le tua. Ina ia mawhai ona e alofa i le tua. O nā alofa ngia leo oe tangata. A e so ia le whai o au polokala me pepelo.
ma e ta'u le suafa o le atua, ai nai te ngao ia tupe a tangata, nai te ilo le lea o ngoi, you are a con man. You are a fraud. Whawhelanga e ngofo ma ka ule suafa pa i o le atua. There are people in Auckland looking up for you, looking for you. Looking for you, not look out for you. Looking for you. Ana o lea lofa i a te oi. Ana o lea lofa i tangatana. Mase mea i te ua tupu ai ngi mea aku whai ake oi. Ana o lea lofa i tangatana. O te taua i eile mea mau ai oi. O eva ai oi i le whaasino manga lea tua. O kele ia lako i ngā wha pe a mea lao like iai. I didn't know you were there. But something had to happen to make you realize that what you're doing is not good at all for you and for all of Samoa. Go and get a real job. That's my advice for you. Go get a real job. Even picking up rubbish is a job. Being, anything. You can earn money with it. It's much, much better earning money with conning people. Especially if the people that you con are the most vulnerable people of Samoa. Le mea le na o matua tingai o loto i te oe li puloto. You con the most vulnerable people. The people that came to you for help, and instead for helping, you turned around and used them to gain their wealth. You stole their money, Puloku. Makakafi, you stole their money. Ka ingo e ke oe soli. Ka ingo e ke oe. Sent mai kan kai ke au lau mere mai. Ya or koi inga leng fao lima ke au. Or koi inga leng fao lima ke. Ya nga. Ele ese singa fao lima ke oe pa wa me nga o le nga vale ai nga la ko ka fao ai ke ia. Wa ke ia le nga vale le oso e o lo maka fa ka i lunga wala. Nga. O le nga vale ai nga la ko le nga vale ia lo ka fao. Ai oso e lo maka fa ka i lunga nga i ko Kiwi International Hotel. Lai koe whai kio la iai o loua makanga o songi wha whikau leanga vale. Awar kangi vale. Awar kangi vale. O ke leilo po o loi makanga nga liki ia po o sesi mea. Po o sesi mea nga. Waka kangi koe. Sali. Ai. Yang mai fai lau kamale mau mai ai au whasikupenga. Fai ai. Wala valea. Move on. Move on. Ai aku mau alonga mafo fau pelu i kaulu. The world is our oyster. We never know where we go. We never know who we run into. Anytime, anywhere, anyhow. We never know. So, whaia e ki karango aku lau kama, lai kou maua, ngonga whapong, ngonga fia whapong I saanga o umaka. That's good. That's okay with me.
Yeah. Yo alanga la apong sa umaka yung few lo le ai po feme okay ai ke ia le kai le pong sa. Okay. Okay, ia le kai le pong sa. That's what I'm saying, you know? So but o lou sulu fanga pulutu. O lou pulu vanga. Lo tātou pulu vanga o le atua. O la fautuanga la le na ia oe. A e talia, le lei, a e le talia, good. Good. Fai le me, ele kamalo makuai, a la fautuanga le na ia oe, ali i makakafi. Ko ulau me le fai le lofa i se si ake oe. Ko ungei loa. Ora koe fai. Ora koe fai. Ia, o la whaatala no atu la nai, la wari e ko olua wala ngai. O la wari ia. Lea ua makua bava o ai le lalulangi. Ia la whainga, ioe, whainga interview ia, wongo fwoi ma whaavalea, malaua o ke valea, o vai, ma le aiso o mawhauwha. Ia, o le na, pe nganga o whaiaku, ia, le i iti, nga, o le nga vale ai nga langa la ko savari. Ya wa ke ia le la ko savari ku ngai au ka fo menga. Ai o so angele maka puloku fa fe kaui. Ya paugala o se le o so le maka puloku ngai fe kaui e malanga va. So wala le ngo fo ma ko wa ifua wala ngai ke le ifa o so le maka puloku o so ngai fa fe kaui langa va. No, I didn't. Langa vale ai langa la ko ka fa. Okay, now let's move on. Se fulu iwa molianga o lise leo a mai nei. Se fulu iwa molianga. O molianga. It's against conspiracy. It's against conspiracy to defeat or defend justice. Conspiracy to defend justice. Opula conspire. Opula conspire. Conspire. Ele te tau na tasi, to tasi se pari. Te tau at least two people conspire. Or three, or four, or five. Fatoa maua leo se me ingo conspiracy. A fai lau le to tasi lise. A fai le to tasi lise. If I feel on papila wa, how can I conspire with myself? O winga la kakala umaka ngalu, vayane lava lo topa ia malo to malu sa mo e kakala umaka ngalu le umaka malo umuku waku mai o ai fai mai ia kau o le ka bele le la fai. O le fai ngale na. O malama e leo. I upu peritania fa peritania lau te fa ngaina. O malama le matanga luenga o leo. Ila winga lo loto fa le tula fono upu nei la tau te whaangaina. Ia la tau molianga. O ai la na conspire. Malise. Oi. Na conspire lise ma le laptop. Na conspire lise ma le kelfongi. Po le ako. Po le lauka amu. O mea ngan conspire malise. Ai a faila o le conspiracy, o ai la isi tangata le tua atu o le conspiracy le. O ai isi tangata le tua atu o le conspiracy le. I guess it will be la auli al maritoa. Because that was what came out of
the commissioners press conference. E a mai le whai unga lea le komisina o leo leo. Pai mai le whai unga. E mau ki ngoa iai malosi whapolo kiki lei kua kore mele. Sei vai ai. A o haila le whaasingo iai le malosi whapolo kiki da. E mau tinoa ele o i pe kesa. Ele o pe kesa. Ele o ngā hobi. O la auli al marito. Ole ainga wha tua i le tua sa moa ua tasi. Lea ua tua ia i le political pressure lea. O le mea moni ale nā lea tupu. Lea ua tupu. A le mea la lea ma kua leiloi lo ma vavofa afasenga. Pe whawhiang conspire this woman and herself. How can one person conspire with herself to defeat justice? E whea lolo ai pe anga wha pēa o whawhinga leo fia sigao. Mana tua whai fia lenga whai mai o wha o so ia ki apol. E whea lolo ai la pe anga o whawhinga ngā leo wha pēa o le anga leo ulu. E sau o maisa wha mkalanga wha pēa. Ioi. E ko kele o leo e kele ia o ulu whai mai leo marea leo. Whea lolo ai. But Lise is 100%, 120% healthy. Le ai masea whaina o lona mawhau po lona sila fia whaale tangata. O le ala o mangaku i komisinga mga kamaia. O le anga le uru o rise, o ngofo a lise ma koe conspire ma lise. Sa tatau i le whaamasinonga, o ai la leang conspire mai. Sa ia mai la le whaamatalanga, mai le mori mau, o ai la isi parties. Which are other parties that conspire with this party to make these accusations? Whango whapea, o ngai a malonga mawhau, yoi. O ngai a maonga maka, o ngai a malalauka amu, isa le whapenga. So le ka whewhea i leo nge. Ka whewhea i leo so le, i le lefe i le tua. Ne tati aia o tātou whaia so le upu lea, ma ta o le suafa o le tua. Tātou tatia le tangata, ma lana filifilinga, a whao le filifilinga lea. Ane matanga luenga o leo. E lan tau te wha ese ina le whainga o le tunu. We can't do anything about it. Wa le whainga leo o whai e matanga luenga leo. Nga ole kasi 1.7%, they look after 1.7% o le tunu. But that 1.7% are all criminals. All criminals. Read my lips. This 1.7% are all criminals. Yoi. Tau te loa ma whaamau, nia la whaamtalanga le whai atu. Pe a au mai I lunga. Mai ma whaangia mai lunga le ea. The forensic audit report. Ona tātou I loa ai loa lea. Le makua ke leo le whaale kongu le. Le na whai atu, masani na whai atu isi au lai. Let's just sit and imagine. Let's just sit back and imagine what Samoa would look like now. Now, if all the funds and the grants that were given to Samoa was used wisely to develop Samoa. Yoi, biliona o tālā. Mai le tōs fulu tau sanga taluai. Ana le leina whaau ngā tupe ia.
ele ole atina ele o Samoa le kauke tau te tilo iai ele ole Samoa ele ole tuainga whawhitauli le kauke kilo e pio mele kula i mai ile EPC kauke le o ngai ko inga mea ele ai ni whawhitauli matu ia whape tupu mai ai se hawa lai pe on whape Samoa ia ole na wai lautou pa ia ma lautou mamalu le tali wai a te le tali ona sa matua whaao ngā se tupe na watu ile privatizinga le na privatize ai mea tō tino le malo whai mai le lako karikonga we're going to privatize the government assets no mailo company e la tō te owninga ma whai mo la tō ai mau ai tupe le tunu hey. That's very true about what's going on in New Zealand and what's going on about in Australia, in the United States, in Great Britain, and Singapore, and Malaysia, and Hong Kong, any country you name. That's very true. Out le privatization de kopu Samoa. E privatize ai ave lava I fai pule, sa fai pule o le Europi pi malako ainga. Yoi. O le mea leo whai privatization a Samoa. Wa ai ngā kupe e luaku. Yoi, ngā le waku a wholo pakako. Luaku wholo pakako. Luaku wholo pakako. O yaingi mea le lei o kura I mai. No. Leanga o le tupe e sau I le vete. O le ale mea leo moi ngā le mamai. Ngā le mamai. Ma le malai ale mela weye. O mea fo ia o masingi e maua le lilo pesca fai e kengo sfati te ingale. Mea yo masingi e maua le lilo pesca manga. Malanga whanga au malala kong kalake. That's one example, good example of privatization. O le privatization la, wa ave le kong kalake lea, o a seta le malo sa la tum, fai ona fai a mea yo, malai wa lele ma wala. Wa privatize la mea yo. O ngā awele kong kalake ia lau te whaia. Ale mela ukupu. They are not contractors from overseas. Anga on contractors from overseas. E matua manu ia Samoa. Ole whalawelave. Ole privatization a Samoa. Ngā privatize anga I whai pule mamingska. Lea sai lea ropipi. O ngā lau aku lole o kupe e luaku. Mama sa ai o lato ainga. Ai si tamā I mea vai la le ko inga fa mauringo le mena ska mai mea lai ma I lai kia vea a o fea o iei le lua se fulu miliona le ngā vaku e whaia ia ngā whakau I masingi e le all privatization ioi e ngau I masingi ngā e le koe ola e le ai fo se mea le lei e maua ai le mea ngā aisea leanga o mea e sau I le vete. O mea e sau I le vete. Yoi. Ngā le sa iai isi mea ngā kampangi pasi e ma. Yoi. Fe o iai. O le se mea. Le ai se mea. Yoi. I ngoi. E iai fo I le wha alapo tu patunga tu ma oti ale ma lo. Ia kako. Ngala tei tali ngō whala patunga tu ma oti. Ngā le iai te tonu ia te ngata nei la tau te owninga. Owninga. A seta le malo. Ai le ongi whai pisi gisi mai whafo. E lan kanga whai, o kanga ka sa whai pule ma mingiska. I ko kongu o le hero pipi. O le halala ko mea ngā whai le kaimilea. E le ia tina e ina Samoa. Ngā ki ngā elewanga o lako ai ngā male manatu. O le lātou whao ngā ina ia, e ati na e ai o lātou ai ngā. E makua, whoringa makua milion ia makele le lātou tamā ai ngā.
ai koe fo I lava I le vete. E o ma taimi nei life up fe ele me ngalu ele mo kupele ngo mai. Fe ele me walu o fe ku foi. But o le lato manatu. O la alu le le la ko kupe yang la ko kupe nga o ia nga vaku ia la ko. Na. Wa kafe ai le au. Kafe ai le au. Kafe ai le au. Oi. Leanga foi o grants nga vaku. Ma eitia na avatu. E mo Samoa. E le ia vaku mongi private businesses akangaka Samoa. Le mena na fai le Europe wa privatize o malava a seta le malo. O nga ko ulo le ia lako fai pule malako mingska. Le sa iai ma contracts company a lako a inga kai kasi. Sila ne Samoa pe fia ni minsta mani fai pule sa iai. Ale Europe o fai gila ko kong kalake. Sila ne iai. E fa mau ni ai la fa mtalanga ne. O iai lang ia o fallinga mai e milion ia. Na. E kukusa le leia ko inga milion ia nga. Ma le milion ia I cartels ia a Mexico. Yoi. Kanga e makua lea lofa ngan pau le fa kaunga. Yoi, e ka ua aku le senge kasi ngai le ola o kanga. Yoi. Fa kauri fala au. Le ke po ai kanga ya fa inga. Ai muri ane. Le ai mase mea mautu tu. Ai sea. Ka alo I le ola pa ia o le kanga. Ya la ai mea ia. Fai pule ia le ropi piko ke fiu. Ko ke fiu la la unga yo ko ai ngai le se tu mea o ngai tu ai. Se tau mea o ngai tu ai. Kuku fo ingo fale ke kele. Mbau fo ingi ko pisingisi ke kele. Ai ale awala. Kama I awala. Yoi. Ai skama I mea ngai. Amaka ngea pese. Pese pufo ngali pese. Pese me pa u I maka uole vai. You know? Nga, peol paipa fo ngalai si singa pa ursima. Pa ursima. Ai le taimi e pa u ale si singa le. Maka uale. E laku, wa ombol sima. Se yo nga e laku, wa pufu fali sima. Se yo nga e luaku, wa mkua veke ya. Tulangal na e o yele mena. Tau te whaia malelea lofa I a Samoa. E se sila fo fonga mala malama o lea tua. Lala na faa tomua tu aila u faa mtalanga lea. Imagine if the billions and billions and billions of funds and aids that were given to Samoa about 30 years ago to now was used wisely to develop Samoa. It's a third world country. Ai le lor kaiminge ya kako wa fourth world country le mela o kako wolai wa makua makikiva maoi le tunu. Yai. Ele ona ole no for ingala le yai. Ai mai le tolu se fulu tau sanga ia taluai. Leanga makua le yai. Le faonga ino le biliona ma le biliono tupe ingala waku. E aki inga e Samoa. Yai. Fo e ale kanga ia. Ale fai pule, male kangaka sa ming sky, ko kongo le ropipi. Fo ea, e umaronga ia I long kaimi. Uma fo I male manguia, kia ia lau kilo, feo ia ka vale, kele in kilo kwa la inga lea. Ia, kia vai ko kuku, nga o king ka vale mea lai kuku mai fa kinga maka. Yoi. Halu ses ka vale, kio wala vea mai. Yoi. Pi o I male vai o fai pule le nga laku, ia pu muku o koi male lima, msme fa venga. Yoi. O vai ange I malima nge nga whaia me se. Whaia le lea lofa I a Samoa. Leo ngā peka o sa vali mau. Yoi, singei a kamai kiki a sa vali mau. Ngā ngia kua singa peka kia sa laku pe sa valia, pe sa vili ngia ila ka sa vali fuaro ka pasi kua e pa u. Yoi. Ka ingo e. Ngi kua inga kangaka. Ana lelei ona whaao ngā
tupe na wha mea lofa atu ia Samoa, i le tolu se fulu tausanga taluai, e ese la se Samoa wa ia i te milne. E ese se Samoa wa ia i te milne. Tātou tālia le wha masinonga leo le a whai i le masina fōu. O le wha masinonga leo le a whai i le masina fōu. E le o le hit and run, e le o le mata upu i atu au. O le su e ngā tala leo leo. Su e ngā kala leo leo ma ankelu, ma kupai, ma tongi te vanga, ma kau ofe po ai ele ingoa, ma limongi, su e ngā kala ka ngaka ia. Ioi. O le su e ngā kala, pepelo, whawhau. E le o whai ala le hit and run, a le whai le mea le, su e ngā kala. A whai la o whai mai le mingi ska o leo leo. Ngā ke lango inga langa maka ngā ruenga, ia lako ngā ruenga ye whai. Ila o whai aku. We are now moving. The diaspora are now moving. Mensta le leo back and save, wha longo mai o karinga. We are now moving for a private prosecution. Yoi. Mai le kasi sa maka upu o mako ngā lulua iai e pingi al private prosecution le. Yoi. Mai karikongu mai ali I back and save e ke le koe whamasingo I Samoa. Langa wo e sori kula fongo wo e ngaoi. Ale iwa suli maka la e ngaoi e. Lale mea nga ele ke fongi ia I ti. Ai so ia mole mai sa limpa suli maka la nga se kongi ele mea. Yoi. Ia peke viria maka kafi. Ale nga pingi o fale mo ulele pisa ma. Sa ka kaunga ia sa piso soangi. Pe awai loa wale se kupe ia kain angai sa ia kupe. Awa e kau mawhai am kua whaali lo mkau kia o le mingi ska o leo ngo Samoa. A uloko ai au kongia me yo ke alu ai le kongia awa I ngā hoi. Le ngā hoi le mea le ngā. Ioi. E wha ai ngoa I ngā ingi usila kamaki wha I ngā e o aku piki mea ma ai shoplifters. O le mea la oi e lese shoplifter. E lese shoplifter le mea oi le ngā whai. O le ngā hoi. Ngaoi wa e aru ese deliberately left the premises without paying. That's theft. Absolute theft. Tulanga la le na. Tātou whaatalitali le whaamasinonga le. Mai a umar whaamasinonga le. Po le ala wale tūlanga e oi. Ele uma ila ele tanua ila lo le mata upule ya tu au o le mata upu ya peni ya mina o le mata upu ya tai lase o le mata upu I leo e to lima ia na mali liu le vai aso e tasi a o lea fo ila wa ia I le si mea lea wa o whalongo iei wa o mai ia te au sa ia le whaife au sa ia le whaife au o te leta ualo le suafa. Ma le taine, na mauai to tonu o le tāwale ua mali liu. Fea ua ave iai lea susuenga. Fea ua ave iai lea mataupu. Ua iai se wha amasinonga le mataupu le. Ua maua tangata na whaia le mea lea. O mai ia te au le wha amtalanga le mea lea. That's all I'm going to say about it. So there's a lot of murder in Samoa that goes unsolved. O soifua ia, e tāua e peia o lo tātou wola. O soifua umanei, e tāua e peia o le ola o komisinga, pe o le ola o ngā omi, pe o le ola o ko ingale I kamalole I pe kesa. E tāua uma ola e tutusa I luma o le atua.
Ele fa pe o ka le o e ka ai. O ke ia le o le fa ka wa inga longa ola. Ai you play God. O nga elu le fa shoki ka. No. That's not how it is done. You don't have the right. Nobody has the right to take anybody else's life. Wale ai mase. Ale mele o tilo tatu. Pe se mea mama, pe o fata alonga I vai le mele o soi fu o tangata. Se vai le moli mau le fata alonga I vai. Vai le moli mau le fata alonga I vai. A mai le fale lai onga. A mai le kiki o le iva. Ai kārs furkas ka ke le kiki furkas. Ai viri aku leo mai woki. Se vai le makau ki o ngai mea. Awa fai la su engai kangakangi. No. E ho mai le so. Ele iai ma su enga. E fai po ai leo o ai leo ia fien mele. Yoi. E o fai le si leo fa lo ko ko fai ngaruenga. Nga ngofo ma fangalang kenge le fua. Wale me mongia wa fangalang kenge ile fua. Olona wingala o me fonga e kemile. If I can't have you, nobody else will. Boom. Ma fonga ngai leo nga. Ole me kongwa la ngai ka u. Ole deliberate murder. Ale uko e mai ko fa finga luenga leo. Sei vai ma ka kia. E fasioki kangaka. Ai ko fainga luenga, ai fainga luenga esa leo. Wa kokorima. Kokorima ai ko sa wa ko fainga luenga I leo. Me fa penge. Te se sia tu no o le lorangi. Ka ke mau wangi me fa penge. O le pulenga o le malo sa mole wo tuni. It is controlled by animals. Controlled by animals. Le mele o yel pulenga o le malo sa mo. No. No. Ka lofa fo inga I mangu ka o la ko ingoa. Yeah, ele ongi animals here o la ko pule. They are monsters. Monsters are controlling Samoa now. It's the devil. The devil. And his servants. Lea o pulea Samoa I taimina nei. Ai talo fai lea tunu e whaavai lea tua. Whio iai le whaavai o Samoa. E iai ale taimi e ao ai. Daylight will be here. Po le a foi le su e foi o le tai. E iai ale taimi e toio o mai le tai ta fola. Everything will be revealed by God Almighty. Wala ole fatotua I titi tātou tunu Samoa, tātou tali tonu ma le nganga fatotua moni. Lo soifua le tua. Tātou pi le tua. Ave la tātou whamua I le tua. Ma tātou tali tonu. O a mea ti ngā. O lo o whai e kangakangei. Ia I tātou uma. I Samoa, ai tau malele I so se I tua lalang. E ai le taimi o le tua. Ai o tātou whasola nā mo nei aso. Tātou tuu I le tua o tātou. Mawhatianga, ma puapua ngā. Ai maise o ngā se ngase a mā lolo. Whea ngai malu tātou atunu. Tuu I le tua. Wana o ia e tātou te maua I le mapusanga. Nā o ia na te toi whaasino mai. Tā I ta I e alo lofa le lei I a Samoa. E le o toi mara o mia inka I mākukua. Leanga o lai lava ingo ngofo ala ko I le wha mākukua.
We need young leaders. The taimile nei le lalolangi atoa, the gold o le auro i le lalolangi nei o le information o meo whaamatalanga. Tau te mana o miala. Whaipule ua matua oa o ina le lei. I le ola hanga alofa. Le ola whaalo alo. Ma le ola e na te whaia tangata uma i le winga tutusa. Tā tautele o toe mana o mia. I kai, e o mai maa ngā kou whaenga. O ngā avele e o le manguia o le kungu. Ai ku kia i le kungu ako. Tu atu i lau filifilinga sa moa. Tu atu i lau filifilinga. Whai, lau filifilinga i lau filingalo sa o loto. Whai lau filifilinga i lau fo i loto sa o loto. Tātou te talo i atua mo se manuia mo tātou atunu. Mana tō pēa lo tō ainga sālevi. Whea lava se whatawhaitau langa. Whea se tafa lalolangi o lo tō. Whatona pā ulia ma whawhale turuia. Ia iai manuia o le tua i a te o tau. O lautou ngā luenga. E fua ma iai, ma puna ma iai manuia o Samoa. E le masasalo nau. Whafua loina lautou. Soifua Samoa. Yo lava pa ia tu mua mpule a inge tai malewa o fonti. Sua malewa I whanua fō mai tu langi. Sa ole masale au mua malau niu sai lua. Whatui o le motu. Tam o le to o le Faleo'o. Tam ale manu. A ingo tupu. A ingo papa. A ingo nofo ma a inga te whaifa. Tama mo lato a inga mo lato tama. Whamanuia le tua. Whamanuia le tua. Samoa le neva yaso. O a fuanga. Ma whaatau na whai. Toi foi nai whanau ia o onga. Muri au loa ina e le tua lo tau soifua ma lo tātou wola. Tātou puna wai tātou wa ai le lumanai. O a whasino manga le tua le au mai ai tātou. Tātou talia. O mea uma o lo I tau ia. A o lo I tau. O le tele o lo na whaingata. O le tele le nā o le whaamanianga tātou te maua. Pe a mawhai o na tātou whaatoi la loina. Le lo I tau. So challenges are there for us to grow. Ma wani o tātou whawhiti, I lui tau e o mai o tātou o langa e tātou talia lui tau. E vea lea ma mea tātou te tupu ai pēa, lo tātou wola, malau tau whina ngalo, tau mawhai. A lofa tele mo ai Samoa lo watunu pele. Tātou te whei loa, langa, o le vai aso neu toa ea aonga. Ia ai longa ato I eise, sa wanoe whei se tātou Faasoa I le taimi o le vai aso. Ai amaua, ia, o Faasoa atu. Ai lofa tele, mo lau Faasausaunga Samoa. Vi ia le tua, ona o nei hawa noa tātou te mauai. Tātou te whei loa I eipea. Vi ia le tua. E ia te ia le vi ingai whaavavau e whaavavau lava. Amene. So I fua ma I monuia Samoa.